Foila nombor 1 sual gorí de honnán hoó de gile, añárar kempor hálot kiyá endilla, dinottú din hóraf ói aiyér, dinottú din mani bad news ókkol añára Rohingyalla buli bodnam ókkol ói aiyér. Yián kiyór zoriya ói aiyér, yián ki goillé noóibo, yián onottú zainté sai nombor 1 mazé. Ore sual óilde uán, añárattún Rohingya zetará niki society mazé asé ehón youth ókkol, etarattún Arkanot zaibolla toiyari ki ki gorón sa, añára gorír ki ehón? Video skip no gorí soón. 3 nombor sual óilde Ruyel Musa bái, onottú yián zainté sai, añárar koumottún dhoóñr endilla channel kiyá nái? Fottí koumottún, fottí endilla dec ogaira asé de, hétara dec asé de, nationality ola, hétarattún dhoilla bodhoilla boro boro channel ókkol asé. Añárar Rohingyattú kiyólla endilla dhoóñr channel nái? Onottú yián añí zainté sai, ar añár dorcók ókkole yó, añár audience ókkole yó zanit faribó. Yián. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó, Ruyel Musa bái? Walaikum assalam warahmatullah. Alhamdulillah, bála así. Toi tuñí ken asó, gom asó né? Incállah, onora dua forot añí yó bála así. Toi one yó bála asó hoiyé de, yián mazé añáttu beca beci kúci laiggé. Toi ar onor loi ekkán dol óiyore arekkán gorí añáttu proud feel laiggé de, zeén niki añáttu beca beci kúci laiggé de, zeén niki onora hoibar moton nái. Kiyá onor loi bout moto añí sailam meet óibolla, meet óibolla endilla cúzuk no ói, opportunity no fai. Toi aijja faiyí de yiánolla Allar cúkuriya, baade onor cúkuriya. Toi yiánor mazé aijja dol óiye de yiánor mazé onottún añáttu tinnán sual zainto mone hoór, zemon niki añí yó zani faijjum ar onor dorcók ókkole yó zani faribó, zeén niki añárar Rohingyattún zorurot ki ki. Yián añí onottún zainto sai, tinnán point or uore onore sual goijjum, onottún añí juab fán faiyum buli acá gorír, one ken hoó? Of course, sual gorí faribá. Añí etobor hono zanoiyar bútore no. Añí zeddúr zani, añí zeddúr kempor mazé observe gorí faijjí, ér bútottún añí tuáñre juab dibolla cesta gorí. Incállah, añáttu beca beci one juab di faribá de yián beca beci acá. Toi one faribá buli añí yiánor uore ki acá rakír onottún. Foila nombor 1 sual gorí de honnán hoó de gile, añárar kempor hálot kiyá endilla, dinottú din hóraf ói aiyér, dinottú din mani bad news ókkol añárar Rohingyalla buli bodnam ókkol ói aiyér. Yián kiyór zoriya ói aiyér, yián ki goillé noóibo, yián onottú zainté sai nombor 1 mazé. Nombor 1 mazé tuñí sual goijjó de, añárar hálot endilla kiyólla ói zargói, dinottú dine añárar hálot hóraf kiyólla ói zargói. Yián hoitó sódde óile, first of all, añí hoiyúm de, añára hákikot no buzí. Añára Bormar mazé zindigi goijjí de, hákikot no buzíyore zindigi goijjí. Añára kempot aái baade yó 8 bosór refugee zindigi gorí félaiyi. Tar aij foijjonto añára nizor hákikot buzí no fari. Añára hákikot no buzí zindigi gorír, hákikot no buzíyore bisar gorír. Hákikot hoó de yián ki? Hákikot hoó de yiánore, hákikot no buza hoó de uánore asmanor uzu saiyore asman bicí hañsé buli hoiyore faisala de felon. Hákikot no zana hoó de uánore gular baáror cokol saiyore gura íba miçá óibo buli hoiyore faisala de felon. Yiánolla buli añára hákikot no buzíyore bisar gorí, hákikot no buzíyore acá zaba gorí, hákikot no buzíyore arekzonore izzot no gorí. Zeén niki mesal dile buzá za, uggúa mastor, íbar nizor gura fuawáre fonná fora, dhoóñr báiye mastor íbar muúntu zaiyóre théng tuli diyóre boi táikke. Hákikot no buzé mastoror. Toi aró buzá za, uggúa maincé ekzonolla bisar diyé, bisar dito giyé de ítar hotá fúniyóre bisaror fáisala gorí felé. Hákikot ki ziníc de yián honótte observe goríyo no sá. Aró hákikot buzáito saá de óile, añára Bormar mazé cúzuk no fai nizor fuzzí aindóre elóm foraibólla. Dhoilla bodhoilla hássormo accíl, ar gora foittó, zal gora foittó. Toi eré endilla cúzuk faiyóre aij foijjonto nizor fuzzí aindinore nizor maa bafe bála elóm foraibólla cesta no gorér. Cesta goillé yó uddúr gorédde, fua uggúare modrasar mazé admit gorí diyé, eskulor mazé admit gorí de félaiye. Fua íba fonnát zar ki no zar, yián maa bafe no sar. Mastor, modrasa yiánor moloi loiyóre, mastor, eskulor yiánor mastor loiyóre maa bafor communication bála nái. Toi hákikot buza foribó, añí fua íbare elóm foribólla di, fua íba elóm fori farer né, fua íba elóm fori farer ki no farer, yián mastor loiyóre meet óiyore hotábattára hoiyóre buzí luwa foribó. Añár fua hoddúr fonná forer no forer. Yián óiye de añára muloto hotá óile, first of all, ek nombor sualor hotá óile, añárattú hákikot buzíyore hás gora foribó. Hár ekkán ziníc, acá zaba, bisar sizar, hár ekkán ziníc hákikot buzíyore goríya bútor ói za foribó. Alhamdulillah, onor